Ndak ado urang, ndak ado urang balanjo ah. Mano? Bos tak ado eh. Dok mah. Oi. Ja. Ja. Oi. Ang lalok sangaik nampak anak bos dak siko, lalok den nah, puih karajo tadi mangkek-kek pupuak den nah. Ah. Anak duo bos ang lalok se. Ang tolong den pupuak ciek ah. Kan. Pupuak makan ciek ang pupuak tu ah. Kerupuk. Kerupuk ah. Lalok lah, ang ndak ado bos ang bakatuang se, den nah, maleh nah. Lalok aliak sa. Duduaklah. Lalok ka lalok sangaik, ado puih karajo nyo lalok ka lalok lai. Ah, tolong mangkek pupuak ah, salah anak duo bos ang lalok lah, oi. Ampun, ado biko tibo urang gajian kini ngah. Ah, gajian? Yo. Yo lalok ka lalok je. Oh, gajian dulu, lah gajian. Kok duo bos kok tadi, kanai berang tadi nah. Ah, tolong mangkek pupuak. Mangkek pupuak. Pupuak. Pupuak tolong angkek ah. Ang ndak ado bos ang lalok san. Aden dah nio karajo surang. Eh, ambiak lai. Ha. Dah lah ambiak pupuak tu lai, pupuak. Pupuak. Pupuak, pupuak tu, mupuak, mupuak. Iyo. Pai ambiak lai. Ang tolong nak mangkek ciek ni nah. Dia lah dalih kamari, anjak nang ni lakang lai. Ang karajo lalok se, dia banyak karajo lalok di litak apa ang ciang. Dengkal dah. Ang kecek ka bos ko, ang ndak ado bos ang lalok se. Hah? Makan, makan apa? Kan. Makan dah. Makan kancang talingo danga. Capek deh. Karajo banyak. Tukang karajo lai ado. Tapi lai ndak nyo patiatian sagalian. Pupuak ado, galon ado, minyak ado. Pitih lai ko lah ado lai. Kok anak lai ado lah. Tapi pakak. Ah, cek awak, wau ceknyo. Dicaliak karajo anak urang iko lai. Kok anak ko kurang yakin bisa dipicayo untuak karajo dari ko. Alai. Pak. Ayo, bak lai, karajo lu. Kan, Mak, Pak. Alun mari lah makan ang. Karajo, karajo lu. Ang Sutan, karyawan den. Kalau nan karyawan, karyawan, nan gaji ang tatiak nan agiah. Talipun anak ang, talipun ang tu anak den tu, ha. Hah? Hah? Karajo ang tu uruih lu. Makan ko nagiah ka? Lai dah. Iyo, alun mari lah pulang ang. Tak, Pak. Beko nasi ado nah. Ang Sutan di samo adonyo. Samo karyawan kalau di sinan nah. Den gaji ang. Tapi den anak bos, anak bak. Iyo, di rumah ko iyo anak den ang. Kalau di kadai sinan tu, ah, ang anggota den, karyawan den. Ang pikialah den paniang mangguguang pitih, ha. Untuak a guno dek ang dah. Lah tau dek ang? Eh, litak, Mak. Beko lah litak tu. Lai jaleh pitih nan diungguik guno dek ang. Pitih. Yo. Untuak a? Pitih. Yo. A guno pitih dek ang? Balanjo. Eh, indak ang. Salamo ko nan mancuang gigi den, den kini nak mamancuang iduang den lah. Nak operasi. Hah? Mancuang iduang, nak mancuang gigi lai dah. Den paralu pitih banyak kini. Nak mintak nasi ka mak kini. Mak, mak mah. Caliak lah mak di rumah tu. Mak, mak. Cik iduang dah. So. So. Ah, lagah mamakak se mah. Agiah aia kau dia. Kuah ha. Angek. Indak mintak dah. Angek caliak nak kau. Dia apa kok angeknyo? Kuah Yuda, aku sabanta. Ko kudok-kudok tu dah. Ko lai ndak kawek gigi kau giah nangga? Itu nan ado di rumahnyo. Dak bali dah. Kok gulo dak bali dah. Kok aia putiah sa. Putiah sado ah. Manga anak dai? Alun lah pulang, alun lah pulang. Nah, inyo bagaji sinan nah. Itu ndak dah jaleh ka inyo ah. Sabanta tu lah duo kali makan jek tadai nah. Nan kecek, nan di siko anak den, kok di sinan tu anggota den, karyawan den. Ka samo gaji yo, Sutan eh tu. Awak nak mancuang iduang lah. Salamo ko gigi sinan mancuang. Ikan tahu lah. Kau lah ka kau mancuang sik. Den sako-sako den ka den pancuangnyo. Pancuang. Ah, nak kau niat nyo ni. Kau salah. Tanyo dah kau dah. Kau nak makan nak kau suruah kiliak. Itu awak caliak urang karajo awak ko. Ayo den cigok dulu dah. Oh, samba den talabeh talah dinyo. Aia putiah lah den minum lah nyo jujuk. Bini ah, bini. Aku den sasok aia sagalon kau ado kau. Gambuang paruik den kau lah nan kamarang ko. Awas kau. Eh, Sutan. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Rokok mano, ah? Hah? Sabana den maleh ngecek jo anak Pak. Aku mangecek jo Pak, ngecek den baadu-adu, mamimik muko. Yo, nan maleh ngeceknyo, ah. Ngecek ante lah. Tu mah. Ani lah tibo di rumah ni. Jan marah ari, capak lah, pai makan, pulang den lah bagusuak karajo tadi, lah pupuah karajo tadi, lah bantu ha. Laju laluak siko. Tiang di karajo di pupuak, nyo karajo di galon. Andak Pak Bela mah nah. Wah, payah nah, ngecek ndak bisa nah. Ko tibo di galon rami urang, den tolong inyo. Ha. Den angkek ka ateh oto, den angkek ka ateh Honda. Tibo di pupuak den sorang sajo, banyak bali den sorang sajo maangkek-angkek oto. Den tolong jago, den jago laluak siko den jagonyo. Makan, makan, makan. Makannyo, ko mangecek ka apak ko, mangecek ado madu-adu mambiak mungku ke. Itu ndak ado nan kecek nan mambiak mungku tu, mungku ang je nan baonyo. Inyo ngecek dak kaitu nyo. Patang mano masuak yang barari nyo, mado masuak karajo, Pak, ado yang karajo siko surang ah. Ah, manyambuik gani kini gajian, ah, masuaknyo karajo sakali. Lalok lah tibo siko. Karajo baduo dia, dia pupuah surang eh. Patang tu nyo kamari, cek nyo ka den. Mai kamari jangan. Biaso tu milang-alang dah, apo dah, namo ah. Ni baluk dalam sawah dah, kai. Ah, kini alah sibuk lah, nak apak den ngirim surek kini nah, ka padusi. Induak-induak? Induak-induak. Iyo lah gadang nak den. Iyo lah gadang, mintak aja ka den, kai. Baa bunyi rancak tan, baa bunyi rancak. Ah, tu den aja nah. Kok ndak amuah nak baca nyo ancam den. Ah, baa nyo? Ah, nak amuah nyo kecek ngabar, ah, kurang gaji, mamaleh karajo aja. Inyo, iyo nah siko apak bosnyo mah. Nah. Tapi den karajo surang tu makan gaji butuh anak apak eh. Nah, gaji si butuh, tapi ndak ado nan butuh anggota den siko karyawan den. Iyo, ndak ado nan butuh deh. Ah. Makan gaji butuh doh, nyo pas gaji se tibo nyo, nyo karajo ndak deh, gaji jalan taruih. Oh, tu gaji butuh namo. Gaji butuh mah, nah, pupuah den karajo surang. Tu nah. Pak labiah gaji ka den nak buah deh. Tapi ni, pitih nan lagi ketek lah, ketek rasuah tu, pitih pupuah tu lagi tu, pitih galon ndak tahu den dah. Ah, tanang lah, Sutan. Abih ko den karek gaji anak den tu. Den gaji ko Sutan saparuah. Iyo, Pak, iyo tu, Pak. Nah, tu dah kini, nyo lah pulang ini, beko tibo urang mandi galon, den mah tabedo pulang, tibo di pupuak den nah, sorang. Anam paralu bisuak ndak dibawa jo karajo lai dah. Cari karyawan baru. Ah, gajinyo full ka den, Pak? Ndak full dah. Ang gaji ang, gaji ang lah. Tu kalau full gaji ang ka inyo, paji inyo kang, tu ang lah kan gaji butuh lah namo nah. Indak, Pak, duo dah pacik den. Ah, tu. Kecek ko bakarek duo. Ah, nak bakarek-karek duo kah? Ah, nak bakarek-karek duo, ceknyo, Yuda. Si duduak lah kau lu. Oh, den anak den ndak baranti-baranti karajo dah, ka manganyo, cek dah, kok dak baranti-baranti dah nyo karajo tu, jaleh anak awak nak kurang lain ah. Ah, cubolah danga kau. Kau manggaleh hal guno cek kau. Cari pitih. Cari pitih. Dah pitih galon mah. Atunyo. Pi kecek Roza lah nyo setor kau dah. Ah, itu. Hah. Ah. Tu balai. Tu kok kena paranti anak kau tu. Ko sia nan kuciang, sia nan baruak kini kah? Nan inyo karajo di galon lalok di siko, pitih galon, yo nan karajo galon siko, sia nga Sutan ko. Dapek pitih galon nyo ambiak dek sudah dek Roza. Ah. Ah, nan kecek Sutan tadi nyo lah pandai manulis surek untuak induak-induak. Nan pitih galon ko den raso abih pambayia galak dek inyo ka induak-induak tadi. Eh, bana, cak, den nak kecek, cak, den cak bana, bana, cak. Lai nampak dek ang? Nampak dek, maja mambiak surek awak kapalo maya, mana rancak, mana indah bunyi, dek maja. Kok dak, bunyi nyo, ado jabaknyo, caknyo. Eh, kurang gaji ang, caknyo. Aku ilo bagarah-garah, nak dang ada. Galon nak rami. Mbah, ayam, mbah, biar lah, mbah, ayam. Mbah. Ayam mak, ayam bagi tengah, mana nak jual banyak. Kan urang pai, aduh lah, aduh tu dah. Cubolah pikia. Kok ayam, ang dah lah santiang kini malu-alu. Lah pandai mambek surek tu ah. Ka sia ang bapuleh. Ka sia ang nyo, iyo cek Sutan, Sutan maaja ang mambek surek. Ah, nan pitih galon ma, pitih galon ma. Teh. Yo. Ma pitih galon ang kician ka den agian. Ma nyo? Teh, simpan abak. Abak nyo buek tumbuang juo ni ah. Ah, tu nan ma nan ka den iyo gah, nan ma ka den iyo gah dah. Urus lah duda anak gah gah. Pai ni lai. Ma, alua ayam, Ma, alua ayam. Ambiak ni puak, Sutan. Puak ado tiak urang ah. Yo, ko nyo tuang, tiak ko bara kecek-kecek samo mintak ah. Yo lah, lah, yo. Keluar, keluar, yo. Ko punyo si Moris, Mak Moris nyo, ko ceknyo, ko 2 kilo, ko sakilo, ko 20 kilo. Ambiak dah, ambiak dah. Apolah timbang lu. Kak. Yo, Mak. Au. Yo, P36, timbang den ciek. Timbang, Mak, ciek? Yo. Cepat, tolong. 71, Mak. Iko den nan timbang, ah. Urea FP36. Ang turun liak. Pi mak nan ka timbang, cuma ditimbang nan ciek, cuma. Ang timbang duo den urea, duo FP36. Iya. Eh, mak, mak, tak timbang itu den timbang, mak. Eh. Kok nak kurang lah gaji ang, gaji ang dah tu. Mak. 2 kilo, Mak. Ado, nah. Ko catat ka rumah, Mak. Ko iten, ko korupsi di ateh tu, ah. Di tau. Mano laso-laso, ah? Indak, ni kito potong gaji, nah. Ah, kadang kecek laso, ko laso-laso. Indak, indak, ya, etek, etek. Aniah salah, jangan kecek laso dan buah buak lai. Tu mak ko, ah? Iyo. Tu dia nganti ko, ah. Ndak kata weh laso deh. Nyetuang tu, Mak, sampai ka kete-kete nyetuang tu, Mak. Ndak kata kana ke dinyo banyak upuak lah ni. Kau lagi nak lado mak akan yang tampuak yang kau lagi. Ko nan ma nan bana sabana lah. Anak apak samo kaduonyo. Ndak tantu, tu pitih tu kama ko lah pai lah. Nan sia ko lah nan mancari pitih kini sabana lah. Ciko ndak baliak pokok dah mangaleh ko dah. Mak, ayo, Mak. Ayam, ayam ma, diang lai, ayam ang pitih ang ma, pitih yo galon ang ma. Teh. Yo. Teh. Yo. Teh, jua aia galon. Yo. Agiah ka abak. Pi kecek abang tu nado ang setor ka inyo lai deh, Sutan tu nyo. Ah, jua nak. Apo dia lah, dia lah teliang-teliang. Tadi mintak pupuak, Sutan. Tu? Ado si ambiak, ambiak den urea den. Tu? Ambiak den SP36, tolong timbang den. Tu? Ni pacik saruang nyo angkek nan ka timbang, 70 apo? Uda nan salah mangecek, tolong timbang den, cek Uda tu, iyo Uda nan nyo timbang. Tolong timbang den, pupuak tu, itu sabana nah. Pak, bilo bak bek tumbuang, ijuang, Pak? Tumbuang-tumbuang, ah, dia lah. Tumbuang dek bariak nan basiguluang gadang tu di ikua, ah. Iyo. Bang mau tumbuang lah. Dah. Den lah panah den mancigok anak Uda nan surang lah, ha. Ha. Ah, ni lah tarang kecek Sutan Uda tadi, ambiak surek-surek, ah. Ajo sia lah kini lah. Awak pakak lai lah, ado urang basalero, urang pakak lah. Nah, tahu ado ya. Ha. Anak kau tu diparantian lai, dicari karyawan baru, talipun anak kau ko. Pambayia galak, pitih galon deh, gitu anak. Gaji, Pak, gaji ya. Gaji-gaji siang, pitih den tu, bapo galon nak ang bali ka den, eh? Ka di bana ka lai dah. Asal ada kau, bilang dulu, Bang. Ayam, Mak, ayam. Wah, ayam dia, ah. Oh, Sutan. Ang jujur ka den mangecek ti, den gudang jiko kah? Ah, den. Ang bahas sabana nan Roza tu, jo sia nyo. Ndak ado, ndak? Ndak ado nyo deh. Sini, sini, cek nak. Ndak. Inyo, ah, patang, ah, inyo jo Nurilan. Oh, patang Nurilan kamari mambali aia mah. Kayuak jo Nurilan aja dah, ha. Patang mambali aia, tang, nyo agiah pitih tu, ah. Ha? Tulaknyo, ah. Tadi tibo jo kawan tigo deh, nyo agiah pitih, tulak, ah. Ambiaklah, ambiaklah, cik. Tu ceknyo? Tu, buang kecek amak den tu. Anak udah. Ha. Kayuak Nurilan, Nurilan deh perai aia taruh. Oh, ndak baliak pokok den dah. Ya. Kini pulang udah pokok den, ganti udah kan, nak udah kanai ateh ka Nurilan udah. Tu anak kau nak kau? Nak muan nak den surang dah. Anak awak baduo. Tapi dah udah buliah ka perlu. Tapi den surang nah. Kerja sama. Yo, kerja sama. Ah, tu bako kaden sen nak kausuh, nak kausuh sudah. Ah, tu nan mak kan. Ang ah, ciang, ang pakak asiang urang asiang, ciang, ndak sampai ati ang durian ang berang-berang kaden. Ang pel kanin ang. Ah, tambah basiarak den diang ah. Pel kanin. Wak dia pinggang, Mak. Wak dia pinggang, piang masalah timbang. Wak, dia suruah timbang pupuak, iko nang timbang. Tu Nurilan, Nurilan tu, ah. Itu Nurilan ada. Iyo. Eh, Nurilan. Nurilan. Wah, Nurilan. Pak. Ah, Pak Rai. Karajo, Pak. Kan nampak, nampak, nampak. Hah? Langsuang sajo tagak, Pak, ya. Wah. Ah, iyo. Duduak sakarang. Iyo, langsuang duduak sajo. Pitih galon tu. Ya. Tu bayia galon tadi. Ha. Tu ndak ado setoran galon tu, lah ndak tu pambayia galak sinyo kindik-kindik dah. Iyo, patah lah pandai Indonesia lah, mambaco lah galak-galak. Kan sekolah pandai baco nak. Lain. Alah galak-galak nyo baco sorang. Tapi teh rosa, Mak. Mak. Ah, timbang ni, Ciek. Manga? Nama tak timbang? Nampak di sini ada tan. Setan dari belakang, tan. Dari belakang, tan. Apa? Tolong timbang den ciek. Urea SP36. Ko manga? Gitu dah. Ya, suak lagu suaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabalumnyo kami minta tarimo kasih kapado dunsanak-dunsanak kami nan alah mangikuti video-video daripado Sulimado, baiak dunsanak nan jauah ataupun nan dakek. Kami ko bisa mode kini ko kami Sulimado bisa jalan dengan lancar, itu karano dukungan dunsanak, ndak ado lain dari dunsanak, dah. Ah, kito ko badunsanak. Dan kami mohon maaf, kok ado kekhilafan kami dalam mambuek situ ko, kok ado kejanggalan, tolong agiah respon kami, tolong masukan kami, kami manarimo saran dan kritikan dari dunsanak. Kritik itu sangat barhargo dek kami. Oh, kritik tu manjadi vitamin awak, nah. Ah, vitamin, ah, vitamin. Kok ado namo-namo nan tabaco, kok samo-samo, ah, minta maaf. Itu ndak disangajo. Kok tak sangajo bana, sekadar hiburan, bukan untuak mamburuak-buruakan. Kalau ado kesamaan carito ko, ah, tu hanyo hiburan. Bana-bana samo sajo. Kan tu kan urang balai. Malah kato manggalai. Ha. Salimado. Bako, kok Sarawak dah? Sarawak. Bungo dari Salimado. Mak Uncu mak gi untuak kawan-kawan. Salimado. Terima kasih. Terima kasih. Kami hampir 10.000 subscribe. Oke.